Valkuilnan masha grandi mi a bo kai. I den e tempu ei, mi a kuminsá traha seis di pa siman, skol ayo, anto mi ta tin hopi strès di nos. Ta despues tur kos a logra bin bon si, pasobra vakansi mi a traha hopi, despues mi a siña hopi atrobe ku mi sèn kon pa manehá esei. Ami ta tin hende pa splika mi den un week kon erg un situatie por ta pa bo paña. Te ami si ta bisa bosan, wara bosan skol geld hopi bon, e 500 euro ku bosan haña, bosan tur suma e kamber ku kama ku esei na den kaba, ke men warda e sèn ei bon pasobra ora bo verhuis, si bo bai verhuis bo no ta haña kamber fácil ingericht kaba, bo ta bai bin kuminsá from scratch. Kushiná huntu, mayoria bes bo ta biba huntu òf kushiná gewoon na kas. Bo por kome afó, e ta leuk pero nos a por forte koe komo studiante. Traha un planning bon tene, ami no por traha un bon planning, un budgetering planning ku lo usa asina, pero mi ta tene grave na mente si komo ne, no mi tin gastu i ora mi no por bai sali e luna aki, mi no por hasi kiko, bla bla bla. Anto hopi importante no no tin miedu pa puntra pasobra dor di puntra bo ta siña hopi kos. Anto keda puntra pa bo sa kiko ta kiko. Tin be manera bijvoorbeeld nos tin un kos ku yama zorgtoeslag, mi sa si boso nan ta kòm in aanmerking dje pero mi no tabata sa dje por. Ta despues mi a sa dje por anto mi a pèrdè hopi luna ku mi por haña zorgtoeslag, ta un belastingdienst ta nan ku èkstra sèn. Mi ta sa di dje, pero puntra manera kiko ta bo opshonnan keseinan. Tur di puntra bo ta hopi loko so e konan ku no ta bini riba bo asina, ta bo tin ku bai ku nan. Zorgtoeslag? No, ta un toeslag e ta keda gratis pa bo, pero mi no sa sigur kon esei tin kade otro. Als het goed is, bo ta Daniele, tur hende bo mester di tantu e dato to, no tantu e dato bo salaris mester ta un bepaalde limiet anto bo san tur ta estudio financiering dus tur hende tin help. Mi e ta maximaal 46 euro. Dus esei mester tin na belastingdienst pero bo sa mester wara bo sa haña nummer ku tur e kontak promé. Kada bo sa Sa paso nan ta paga zorgtoeslag dia 21, entonces 21 ta kai den weekend bo ta haña riba 20. Un siman promé ku esei bo ta sè bo ta haña 46 euro riba rekening. So ami ta hasta hopi ta hasta haña huurtoeslag ta shen 34 euro extra. Un luna mi ta haña bai pico mil 150 pico euro riba mi rekening. Asina Huur huurtoeslag huurtoeslag si bo sa bo ta haña dor ku bo sa bo sa di onderverhuur. Ora bo sa despues ku bo sa verhuis ku bo sa kamer ta riba. Cuanto kamer ta? Siete riba tres siete zelfstandig. Anto riba sa por haña huursubsidie, pero huurtoeslag. Pero esei ta pas otro aña ora bo sa verhuis. Zorgtoeslag. Wij regelen voor SC tambe of terminus mes? Zorgtoeslag is di por SC mes of riba nos mes? Riba boso mes, pero ora boso tin ku warda. Bo sa por pidi tur e PC ley na yuda bosnan, pero esei ta pas ora bosan haña bosa sofinummer, bosan por vraag e aan. So ayera nos a haña un nos a haña un papel di SSC di Palening. Esei si bo baña e feya aña ki yo. Si, pero esei ta opstapfinanciering pa bo paga bo kamer. Dus esei ku tin verschil di bo kamer, maar si bo kamer ta. Kuantu shen e da? Si riba ta haña e gedeelte SSC ta pag'é pa bo. Kuantu kuantu Si e ta bin riba bo studieschuld. Si no ta bo mes tin ku pag'é anto riba bo bo no ta sobra sèn. Kuantu e verschil ta? 205 nan ta kita fin di 400 Si. Mas pregunta? Ok, eu não deseo futuro, hopi éxito, welcome na Utrecht un dia mas, anto enjoy e stad, enjoy e week. Pasa bon, Hulanda.